Erwoti. Teba Mbuyande kiongozi. Atong'ite okoboko oko nkoiyo. Nki eke Naumia. Enyagitari narure ndo. Bono ngotebi. Rambura amagoro. Omwana nare naumera getembe rogoro. Mwana gete risase. Tiga achache tata. Abana mbaiboire. Abana mbaiboire. Ng'erese. Omwana gete defense yonsi. Egento gete defense yo esubstance nchoncho bobe. Omwana oyo ntwagamba nere, togaita oromoni abere atato, nkarora ng'a ntoigwane. Bono ere nkanyete, aganta ase obo ng'a ng'a ensa, nonye narure rogoro aa, naete aria mwabo mocheche, omanyete mocheche mbachereranete na egento ekemo bare bare sana. Mosani oye, nachete nkanyora mosani omocheche. Mocheche omochokoro oboyani moino igaa. Eeh oboyani moino aa, noroche aria mwa boyani, osuke moino ase nini gochia mwa misoka maate, aria noo osobe ang'e na omoo risase erio. Kee. Ritindi bobe, ribeibe, ribe, omanyete rero abasongo bakare gokwana ng'a beibe, ribeibe bwana eh. Kora naki, omwana oyio obete kwamong'ereseire mpaka naki yanyare yenge koba buya, gaki omong'e na gaki Onye na omwana gete omotindi bobe, tari cheche. Ogokuniri kende gose. Atankwaneti tinesibia koboko, igo buna ngotioka. Wewe, koba gochiesa nsa. Oria nere ntagete. Ere ti- ginkomonya tinkomotiga, nere mpaka engori. Sawa. Bono naki ogochi koba? Mosoke. Aye mocheche. Mbuya ore? Omwana oyo natagete nere oyo. Naki omwana ominto? Mbuya. Mbuya ande gaki. Eh. Nonye tore nsa, Eh. tokonya gosemania naki mambia bogokia. Mokonya goaka Twaende emeremo. obokendu iga. Bokendu. Ntogosikera ekerogo giaito igaa gose. Mbeki gati noo riberera rire. Eh, suka osuka ang'e na inche. Aye obwate etabi embe. Aye Togokwana ase abanto baigwete. aye Keroni, Eh? bono omwana oria kwenkong'eresera ng'a nomosani oo mocheche. Omwana na Bono nomaete omwana oria seino moino, oyo omonene iga omonetu buya iga kira ki Oyoo obwate amatindogoro. Ero amatindogoro are chocho ndoche noroche egento ekio. Nere oyio. Gwakemanya. Moche naki omwana oyio are toeresera. Gaki gaki omotobu. Omwana omototo. Ai. Ogokuna iga my friend. Omoroche ritwa ringe Omwana nere. oyo ne risasi bobe. Eh. Nkabarigi nabarigiri igo korwa mambia omanyete nonya erancheti nari. Ase ki? Buna nkwaneti na okoboko koria omanyete na esibi. Igo buna ngotioka. Aya Eh. mbuya kogotioka Nta. Mocheche tingwesibia. naye tong'ea go Yayo. tong'ea gotosareria omwana ki. Omwana oria naki ngokora amonyore. Ori Eh. abwate omwana. Ki. Aya karatiga anko. Gose Ki. nere gwatagete. Tari ere. Orori. Oyio moiseke omwabo obwate omwana naye otete gonsareri. Bochaberi. Aye. Aya tabwati. Korati omwana ekero nigo Ah, ki. tari ere oyio. Igo- Tari Bochaberi. okwana iga aibu. Mosota. Bochaberi abwate omwana. Omwana. Omwana ripo. Genda ase kware gochi karunsa. Akire. Okonya gonsa. Tari ere aya. Aya. Endugu tata gaki. Nanyorire aye. Aya moche Moka chako. abande obwate. Ah, tata gaki. Inche bono esabu yao, mm, Tata abarende, gaki. abarende.